Pokdown e bribi taki ei no, disi na a wei, dati na a wei, disi na a wei. Wan wei nomo de, wan tru nomo de, wan tru nomo de. Sabi fa tok. Go ahead. Colossians chapter 2 verse 8 says, "Beware lest any man spoil you." Beware lest any man spoil you. Na Paulus e taki dya. Sabi fa tok, arki san apostel Paulus e taki dya. Go ahead. And it says, "Beware lest any man spoil you through philosophy and vain deceit." Yu si, through philosophy and vain deceit. Yu si, en den philosophies nownow de, na den verschillende geloven san yu abi nownow tide dei. Verschillende religie. Yu sabi fa tok. Zevendedagste Adventist, wan lo rommel. Yu sabi fa tok. Meki apostel Paulus e taki dya, meki no wan man kon kori yu. Meki no wan man kon ferlei yu taki ei no, dya na a wei, boi. Sabi fa tok, trouwens yu si a model taki ei ai. Trouwens, bijvoorbeeld leki fa yu e yere Jake Soleisi taki, boi, mi e bribi taki na a moslim yere, want dape den man apart, den man e seti sani bun, den man e du sani geordend, wan lo rommel. Sabi fa tok, ma dati a no a tru wei fu Yahweh Bahashem Yahawashi. Sabi. Read it again, Baba Kosha. Colossians chapter 2 verse 8. Beware lest any man spoil you through philosophy and vain deceit. Go on. After the tradition of men. After the tradition of who? Of men. Of men. Dus ala den religie nownow tapu a grantapu na man-made. Disi a no man-made. Sabi fa tok, disi na fu Yahweh Bahashem Yahawashi. Go ahead. After the rudiments of the world. And not after Hamashiach Yahawashi. And not after Hamashiach Yahawashi. Want san den man e teach na a no san Yahawashi ben teach 2000 jaar geleden. Ya. Nanga san Paulus ben teach. Want san Paulus ben teach, na san Yahawashi ben teach. Ya. Sabi fa tok, en san den disciple ben teach, na san Yahawashi ben teach. En san unu srefi ook tu e teach. Na san Yahawashi ben teach. Dus dan mi abi a leisi dya. Unu de kan Hebreeuws Israel groep GMS. Kan, kan. Sabi tok. We teach a 100% leki san Yahawashi ben teach. Den tra Israelita groep, den man e teach ook tu san Yahawashi e teach. Ma a no ala sani den man e teach 100% correct. Bepaalde sani den man e teach gewoon door leki fa den man wani. Yu sabi fa tok, of leki fa den man denki den man e ferstan. Ma unu e go based upon the scripture 100%. Right. Yu sabi tok. Dus fu ala den Hebreeuwse Israelita groepen, Great Millstone na wan bun bigi uitzondering. Ya. Sabi tok. En mi abi a leisi dya fu den man sa kon nanga den religie tide dei. Yu sabi fa tok, man sa Jake e pokdown. Sabi fa tok, san e bribi taki dati na a tru wei. Sabi fa tok. Dus disi na in 1608. John Smith, a man dati creëer a Baptist religion. Sabi fa tok? John Smith, en a man na wan Edomite. A ugly looking Edomite, man. Sabi fa tok? In 1901, Charles Parham created the Pentecostal religion. Sabi fa tok, Pentecost tide dei. Ya tok. Ya, en yu abi wan lo Jake sa de ini en tu. Pentecost. Yu si? Dati ben de a man kon nanga a religie dati ini a ten fu 1901. Oké? Joseph Smith. A man dati created the Smith. Ya tok, Joseph Smith. Ai. Joseph Smith, a man dati srefi na wan. Dus ala man, ala den man si, these are all Edomites. A man kon nanga a geloof fu Mormon. Yu sabi fa tok? De kerk van Jezus Christus van de Heilige der Laatste Dagen. Want te yu e leisi a buku, want mi abi a buku dati. Ya tok. Ya tok, omdat mi abi a buku dati. Mi abi a buku dati. En den man, people no sabi taki na man-made religion den e follow. Dan ini a buku dati yu e leisi taki ya, a man ben de wan man kon. En a man go ini a busi. A man si tu angels. Bigin taki nanga a man taki, ei, na disi na official man, un ben saka wan Edomite, Joseph Smith. Sabi fa tok, a man kon nanga a Mormon religion in 1830. Sabi fa tok? Joseph Smith created the Mormon religion in 1830. Yu si? Dan un go na Charles Taze Russell. Created Charles Taze Russell. Ai. Charles Taze Russell created the Jehovah Witnesses religion in 1872. Soso Edomites. William Miller created the Seventh-day Adventist religion. William Miller. Oh, oké. In 1863. Slavernij. In 1863, a man kon nanga a religion dati. Sabi fa tok, Zevende-dag Adventist. Dus na gewoon den man set up den eigi religie gewoon. Taki, ei, disi o de fu mi. Disi o de fu mi. Dati o de fu mi. Ya. Yu si? Man-made religion. Dus na abra disi apostel Paulus ben taki, meki no wan man no kon kori yu, meki no wan man no ferlei yu nanga vain deceit. Sabi fa tok, through philosophy and vain deceit. Ya tok. Tradition of men. Ma na traditie fu men. Want sani srefi tu, fa yu e kari en? Agba no moro de. No, na den wan. Nanga a wan fu sani, fa yu e kari en? Fu den pipel wan pikin history san Fata no bari kan na spirit di man. Wan voorbeeld leki, no, wan sereke san yu abi furu Israelita ini Muslim. Yu sabi fa, en omeni man no sabi a history fu Muslim. Den man e feni taki no, yu sabi toch Muslim, no, dat is gewoon de juiste manier om God te aanbidden. Yu sabi fa toch, om God aan te bidden nanga wan lo rommel. Yu sabi toch? Niet wetende van taki dati srefi na man-made. Yu si? Want omeni man, den man e go ini a bribi dati, ma a so-called bribi dati. Niet wetende van taki, ei, fu go du wan research dati. Kon luku san na a rutu fu en. Ya toch, a origine pe a kmoto, fa a du ontstaan. Yu sabi toch? Niet wetende van taki a history dati e taki abra van, yu ben abi wan man, yu sabi fa toch? En a man dati ben de, a man, Mohammed. Yu sabi fa toch? En te yu e go leisi history, yu e si taki, ei, Mohammed ben de wan kow. A man no ben man skrifi, a man no ben man leisi. Yu sabi fa toch, na unu Jakes leri a man a model. Yu sabi fa toch, want a eerste vrouw fu a man ben de wan Israelite. En a sma dati ben de ini a Rooms-Katholiek. Ya, yu si? A sma dati ben tochi a man a tu. Ei, sani. Watya. Den man o sutu tapu a man yere. Ai, na wan inside joke. Yu sabi toch, go ahead. Dus dati yu e leisi, dan un leisi taki no, a man ben de wan man san. A man ben de wan leki wan voorbeeld leki wan taximan tide dei. Yu sabi fa toch, te a sma e meki en moni na den sani. Dus a man ben de gewoon wan man. Out of nowhere gewoon a man kon. Yu sabi fa toch. A man bigin, a man eerste vrouw, want na a man vrouw, den ben kari a man, den ben kari a vrouw Khadija, no? Yu sabi fa toch. Ben leri a man, sori a man a wei. Taki ei no, na so, so, so. En dati fa a man ben reizen. Yu sabi fa toch, dan a man e aksi wan lo sma, informeer wan lo sortu sani. Yu sabi fa toch, na zodoende a man kon nanga a religie. Yu sabi fa toch, taki ei, ai Mohammed, a man e taigi den sma meki kan leisi, kan leisi disi, kan leisi dati, kan du disi, volg mi wei. Yu sabi fa toch, a wei disi na a tru wei nanga wan lo rommel. Yu sabi fa toch. Dati meki tide dei yu abi di den, omdat sereke san, a man ben hari en eigi volk. Yu sabi fa toch. Den Arabiers a man ben hari. Want san den man e bribi taki a gekozen lijn e kmoto fu Ismaël. Ma dati no de so. Gi mi Romans chapter 11, baba koso. Yu sabi fa toch, fu bewijs den pipel taki a rutu kmoto fu Isaac. Yu sabi fa toch, ma te yu e leisi a Koran, yu sabi fa toch. Den man e taki a kmoto fu Ismaël. Den man e, ya, den man e taki a kmoto fu Ismaël. Want den man e teki en owktu taki Ismaël ben de a eerste boi. Ya toch. Firstborn. Ai. Romans 11, begin at verse 1. Whom pertaineth the adoption? Na 9. Na 9. Na 9. Ai, ai, na 9. Verse 1, 9 verse 1. Baba koso. God. This is Romans chapter 9, verse 1. It says, I say the truth, yeah, in Hamashiach Yahushai, I lie not. Yu si, dus leki fa unu, leki fa Paulus e taki a tru ini Yahawashi. En a man no e lei, precies so owktu unu e taki a tru ini Yahawashi Hamashiach, en unu e lei. Go ahead. My conscience also bearing witness of the Holy Spirit. Of the Holy Spirit, want a Holy Spirit e deal hebi nanga apostel Paulus. En wi abi a feit taki a e deal owktu nanga den elders, nanga den apostles, fu Great Millstone on down. Go ahead. God, that I have great heaviness and continual sorrow in my heart. Taki a man e sari. San ede? Go ahead. For I could wish that myself were accursed from Hamashiach, Kan. For my brethren, for my kinsmen, according to the flesh. Ya. According to the flesh, dus apostel Paulus e taki dya a man e sari, want a man ben winsi taki a man ben go na a kruis. Dus met andere woorden, in plaats fu Yahawashi, a man ben winsi taki a man ben kan dede gi a nation. Gi a nation. Ya. Sortu nation? Dati, ei, dati a man e, daarom meki a man no taki direct a nation. A man bigin. A man bigin na loktu, my brethren, my kinsmen, according to the flesh. Bloedlijn. A o taki en. Leisi en baka fanafu who are my brethren. Romans 9 and 3. For I could wish that myself were accursed from Hamashiach, for my brethren, my kinsmen, according to the flesh. According to the what? The flesh? According to the flesh. San e betekent bloedlijn. Go ahead. According to the flesh, who are Israelites. Who are what? Who are Israelites. Who are Israelites. Dus Paulus srefi ben de wan Israelite. Go ahead. To whom pertaineth the adoption. To whom pertaineth the what? The adoption. Dus a adoptie ben de bestemd gi suma, a nation fu Israël. Sabi fa toch, meki Yahawashi ben dede gi unu na a kruis, gi den sondu fu den Israëlieten. Go ahead. To whom pertaineth the adoption and what else? And the glory. And the glory. Go ahead. And the covenants. And the covenant, a glory, a kingdom, a covenant, a verbond. Sabi fa toch? Covenants. And the glory and the covenants. Ja, meervoud, meervoud, ja. Dus met andere woorden, a tweede verbond owktu. Sabi fa toch, taki a moro yu o poti en wet go ini un man tu, ini a glory, taki abra kingdom. Sabi toch? And the giving of the law. giving of the law. And the giving of the law. Disi e sori suma kisi den wet? Na Israeliten. Psalms 147 and 19. Ya toch. Showeth his word unto Jacob, statutes and his commandments. And the service of the Most High, and the promises. And the promises, ala pramisi san Moi Wan ben pramisi Abraham. Yu sabi fa toch? Go abra. Kan. Yu si, word Israel, dus dya e sori taki na Israeliten, want disi na a gekozen lijn. Yu sabi fa toch, a Moi Wan no kisi gi Ismael. Yu sabi fa toch, want Ismael na wan heri tra nâsi. Moi Wan blesi den Ismaelites, want a Moi Wan ben taigi Abraham taki mi o blesi a boi dati. Èn dati meki yu e si den Arabiers fa den man e libi so bigi. Yu sabi fa toch, luxe, luxe, na a blessing den man. Daarom meki a wan scripture de owktu taki some heti curse, some heti bless. A den Arabier na wan nation owktu. Na wan nation owktu san a Moi Wan bless. A Moi Wan bless den man. Want luku a Midden-Oosten, a Moi Wan bless den man pe ini nanga oli. Den man gudu ini a Midden-Oosten nanga oli. Luku Dubai, luku Qatar, luku Kuwait, luku Saudi Arabia. Den man na so sheikh. Suma yu denki abi a news station Al Jazeera? Na Qatar, na Arabier, na den man dati abi Al Jazeera. I got a precept. Exodus chapter 3, verse 6. It says, "Moreover, he said, I am the God of thy father, the God of Abraham, the God of Isaac, and the God of Jacob." The what? Start over, Papa Kusha. Exodus chapter 3, verse 6. "Moreover, he said, I am the God of thy father." I am the God of thy fathers. Dya Moses, dya a Moi Wan Yahweh taki nanga Moses. Go ahead. The God of Abraham. The God of Abraham. The God of Isaac. The God of Isaac. A no the God of Ismael, want na dati na san den man fu den moslim man. Ya, a ruku, a fa verbond meki nanga Ismael. Sabi fa toch, wan lo rommel. Go ahead. Ma dati no de biblical. Sabi fa toch. Te yu e leisi a Koran srefi tu, a Koran srefi e sori taki a people fu a Moi Wan na Israel, and that is above all people upon the face of the earth. Sabi fa toch, omdat mi no abi a sani dya, so mi bo sori unu. Sabi fa toch, fergiti a scripture nen, Ai-Bakhtarak, no? So wan sani chapter 2, verse 47, no? Yu sabi toch, a e skrifi dape ini a Koran, a skrifi so yere. Taki Israel de above all people upon the face. Ya man, mi ben du a study fu en, èn mi si taki den prophets e kon uit a volk fu Israel. Israel, all the prophets, ya. Yu si? Go ahead. And the God of Jacob, and Moses hid his face, for he was afraid to look upon the Most High. Yu e follow, dus dya na wan precept fu sori yu fa taki the Most High, the Heavenly Father, Yahweh, he is only the God of Abraham, Isaac, and Jacob, man, and the rest of the 12 tribes of the nation of Israel. Sabi fa toch? San e bestaan uit den zogenaamde nengre, nanga den ingi, den buskondre, sabi fa toch? Yu si, dus a Moi Wan na a Gado soso fu den Hebreeuwse Israëlieten. Ma nee, dan yu e go ini moslim, den man e leri wan lo rommel taki no, Gado na Allah a nen, sabi fa toch? Dati meki yu mus luku taki a moslim e kon overeen owktu nanga a Hebreeuws. Yu sabi fa toch, want a no e verschil type, a no e verschil tumsi fu. Yu sabi toch? Yu si Allah, wan voorbeeld leki Allah. Allah na power, Allah betekent God. Yu sabi toch? Kan. Oké. Dus disi na abra moslim toch? Abra Mohammed. Kan. Ya, a skrifi. Mohammed was born. Ai, this is from the book of, from Babylon to Timbuktu. Yo, disi na wan buku pe den man skrifi, a man dya skrifi a buku, yu sabi toch? Fu a history, yu sabi toch? Èn wantu waarheid de dya, èn wi e puru den waarheid san de ini en. Yu sabi toch? Sani, this is the page number. Page 45. It says, Mohammed was born 57, 570 AD. Dus baka Yahawashi. 570 AD. Ya, yaren baka Yahawashi. Ya. 4 years after the death of Emperor Justinian, he was descended from the tribe of Quraysh and the family of Hashem. Kan. Dus disi na a history fu Mohammed, san den claim. Ai. Fa a man ben de, san a man ben du. Ya toch. Fa a man kon nanga a bribi dati. Fa a man kon nanga moslim bribi nanga wan dati. Yu sabi toch? It says, his mentality was prodigious. In his youth, he was never taught to read or write. Yu si, dus a man no ben man skrifi, a man no ben man leisi. Yu sabi fa toch? Dan fa yu kan wani bribi so wan religion, so wan product? Yu leki wan nengre, wan buskondre of wan ingi. Yu si? Dati na den Arabier religion, efu den man wani bribi, meki den man bribi den sani. Want a moro yu wani bari un taki meki un no waka ini a weisi fu den heiden. Disi na wan heiden religion. Libi den man nanga den sani. Walk according to the laws, the statutes and the judgment that Yahweh Bahasham Yahawashi gave us as a nation. You want to follow after the heathens. Yu sabi toch? It says, his mentality was prodigious. In his youth, he was never taught to read or write, but his imagination was superlative. Muhammad was an extraordinarily handsome man. A man ben de wan good looking guy. Yu sabi toch? And eloquent and motivating man with the power of words. Dus dati wani taki a e sori taki Mohammed ben de wan goed sprekende man, sabi man. Motiveer yu, hari yu. O taki nanga yu taki. Yu sabi toch. Na leki wan voorbeeld. Na leki wan, wi o teki wan simpel voorbeeld na fa verkiezing e kon toch. Yu mus luku a president fu unu san un abi dyaso. Yu mus luku taki a man dati na wan good speaking man. A man na wan goede spreker. Te a man snapu toch, te a man de. Kon taki leki fa a moni lasi, leki fa den sani gebeur, a man e kon hori persconferentie. Yu mus luku fa a man e de. Ya. Brada nanga sisa. En dan moeten jullie weten, want den sma e taki wan lo sani. Brada nanga sisa. De verschillende, dus a pisi te yu luku a man toch, a gelijk noiti a moni no lasi. Na fasi fa a man e taki. Yu sabi fa toch, yu o denki taki no, na tru a man e taki. Yu sabi fa toch, na fasi so a man wan model. And Muhammad was an extraordinarily handsome man and eloquent and motivating man with the power of words. Arki, not with the power of the Most High, with the power of words. Not with the power of the words of the Most High. We are here speaking with the power of words of Yahweh Bahasham Yahawashi. Right. Yu sabi toch? In the early years of Muhammad's life, he passed his time as a shepherd boy. Ya toch, shepherd boy, fu den skapu, sabi fa toch. Baka dati a man kon a taxi driver. Go ahead. We must remember that many successful men have arisen from insignificant and humble conditions. Watching the sun day by day and the stars by night left opportunity for Muhammad to contemplate in solitude and reflect on the events and profundities of this world. After Muhammad became a camel driver, he traveled to remote and intriguing lands. He led his caravans to Persia. Persia, dati na Iran tide dei. He led his caravans to Persia, Syria, and Egypt, transacting business with merchants of every kind. On his business trips, he met Jews. Tapu den trip fu a man, te a man ben de ini a Midden-Oosten, a man ben de nanga Israëlieten, real Jews. Si? Christians and members of other sects. He interrogated them concerning the tenets of their religions. A informeer taki san na yu religion. San na disi, san na disi. Oh, yu no abi sori, ma san na, leg mi uit. Oké. Oh, yu no abi sori, ma leg mi uit. Yu sabi toch, a man e piki piki sani. A man sabi ala sani. He frequented the environment of the Jews and their rabbis, mostly because they were merchants and an omnipresent ethnic group. Want bereken den, a man ben go na den priest fu go aksi den. Want bereken den priest abi a knowledge fu den laws nanga den sani. Ya toch. A man ben go na den mati fu go info. Yu sabi fa toch, aksi wan lo sortu sani. Dus te a man ben travel, a man e miti sma, a man e aksi, informeer wan lo sortu sani. Yu sabi fa toch. A e go moro fara. Because he could not read or write, his ears were attentive and keen to everything that the Jews related to him. A man yesi ben srapu. A man no ben wan man sabi man leisi of skrifi, ma arki. A bun fini a man e arki. Yu si? Muhammad learned and extracted much from the Jewish religion. and compounded it with his new religion, Islam. Dus fosi a man set up en eigi religion, a man suku, a man suku, a man moksi moksi nanga den tra nation go op reis, a man e aksi fu den man religion, a man doro na den Jews, a man e miti den Jews, a man e aksi den mama. Doro yu si taki a man ben doro den Jews, a man yere wan tra model, dati taki den man e no. Te merchant, merchant, a man luku sani toch. Yu sabi toch, man, san e du businessman, yu sabi toch, mi man. No, den man, disi na wisdom den man e si abi, yo. Dus fu dape uit, dan a man teki wan lo sani fu den man, dan a man go set up en eigi religion, no. Set up a buku Koran. Yu sabi toch? Dan stel ik, dan meki a kon overeen toch. Ya, na verschil. Ya toch, daarom meki a buku a Koran e kon overeen so leisi nanga a Bijbel. A e go moro fara. Want yu go protect. Want omeni sma e denki taki, want fereke sa. Di a man info, aksi sma, yu sabi toch. Yu sabi sani, opo a man sani. Ma te yu go moro dipi, èn dati no de ini a buku disi. Sabi toch, te yu du wan research tapu Google, te yu go luku taki, ei, suma ben de a eerste vrouw fu Mohammed. Want dati yu go pikin moro dipi, a sma dati meki a man kon populair. Want a man ben de gewoon wan normaal man. Want a vrouw dati, a ben de wan Israëliet, den ben kari a sma Khadija. Èn a sma dati ben moi. Want yu sabi fa gi de. Èn Mohammed, mi no sabi efu na 21, no? Of mama ben yongu, of 19 jaar a man ben abi. Èn a vrouw ben de abi 40 jaar. Èn a sma ben zie er goed. Trouwens, yu sabi fa gi de. Ya, ya, ya. Sabi fa toch, winsi yu abi 40 jaar, toch yu zie er mooi goed uit, yu sabi fa toch. Èn dati ben de a eerste vrouw fu Mohammed. Èn door a sma dati Mohammed kon popi. Yu sabi fa toch, a man ben kon bekend. Want efu yu de nanga wan great one fu Israël, ya toch, popi toch, wan voorbeeld, leki wan voorbeeld yere. Efu nownow de wan tra regular man san no man no sabi tapu a grontapu toch, a man de nanga Beyoncé. Hey. Pasi. Direct yu e popi. Of zo'n voorbeeld. Ah, taki wara yu taki. Ya toch. Precies, dus door dati meki people go moro ini a sani fu a man. Èn leki fa a man ben de wan goede spreker. Ya toch. Man ben kon sabi a man, dus a man ben taki nanga people toch, dus a man ben e. Yu sabi toch. Arki a pisi dya, a ben de kon. Arki. By this time, a pisi san Mohammed ben de bezig e sani e sani toch. Ini a ten dati, by this time, the Hebrew Old Testament had been translated into Arabic. Toch? Arabic. Arabisch. Ya. Ini a taal ben ini a fu den man. Ya, toch. Arabisch. A Hebrew, a Oude Testament, a Oude Testament vertaal kon ini a taal fu den man. Na arki. Into Arabic, and the Arabs were rapturously pleased to read about their great ancestors, ya, in the story of the Hebrew patriarchs. Ya, toch, want na dape den man ben leisi abra den forefathers. Ya, toch, want di a sani kon now ini den man taal, na den man bigin leisi now, na den man bigin leisi taki, oh, na so wan great story un ben abi. Yu sabi toch, Ismaël, Abraham, oh, dus na, oh. Yu sabi toch? Èn door den man di den, dus door a sani dati, Mohammed toch feni wan okasi owktu fu man motiveer den man fu sori den taki, yu no si, yu no si na Ismaël. A moro yu wan skrifi, yu no si, a moro yu wan blesi Ismaël. Wij zijn het. Ya, ya, toch. Yu si, arki, go moro fara. This fact alone helped Mohammed to inspire in the Arabs the feeling of nationalism and racial pride. Ya, toch. Because they had read in the Hebrew scripture that Ishmael was to become a great nation. Blessing fu den man san den man receive. Dus na door dati den man, yu sabi toch, kon moro, hey, no, werkelijk, yu sabi toch. Dus gi den people san e volg Islam, yu e denki taki, a Muslim. A no unu sani. Na wan set up religion. Na wan religion san na wan man-made religion. Sabi toch. Good. Dus na dati na a history fu Mohammed, fa a man du kon nanga Islam. Sabi fa toch. Want a man no ben sabi neks, neks a man no. A man kon fu, want bereken te wan opo wan religion. Ya toch, èn dan a man kon nanga sani owktu fu sani toch, worship a mun. Ya toch. Den man ben worship a mun. Daarom meki yu mus luku a teken fu den moslim, den man dati na a teken fu den man na wan afmun nanga wan ster na mindri sei. Sabi fa toch, den man ben worship a mun, mi no sabi san na a reden san ede meki den man ben worship a mun. San na den owktu no? A reden san ede meki den man e worship a mun. Dus na dati na a rutu fu Islam. Yu e volg en toch? Dati na a rutu fu en. Den sani na moro yu wan srefi poti a spirit tapu bepaalde man fu skrifi bepaalde buku over history leki a buku dyaso. Fu kan sabi. Èn na wan Jake, Rudolf Winson, na wan Jake. Na wan Israëliet dya, a skrifi a sani dya, a history over a buku. Bepaalde sani san gebeur. Yu sabi toch? San na a verschil tussen den Afrikaner nanga unu leki Israelito? Mi denki a de ini, kon luku. A de ini 68 a de.